Right, atsho ngaphakathi ama-legend 41 to the fullest. Yayenza imidlwane laphana la isizama ukukhonkotha sikwazi ukukhonkotha manje ikhonkotha wrong ngoba ikhonkotha ama-legend. Lyrical ngiyakuzwa uyawumana, khuluma izitayela zakho uthi DC love song mfana. Lamanga wayizwa le ngoma ukuthi yachisa. Yimi nalana washout Black Diva uboss wenu bafana wangena 2 months ku-period. Thina vele kasihlali lamawabaya nje and limtshele futhi ukuthi aso Black Diva ngu-Black Ciko. Lokho kwako ukuthi wena uthi Ndlovu wathi Ndlovu lapha siyakusheva njengama-picture kugarali siyakuseva mfana. Right, ngiyakwazi ukuthi kodwa leza believe ama-legend ama-41 ka-1 asidli umgayo asidli number 1. Uze kahle nje awulahlekanga, ufike kahle, ufike emzini oswazi manje lapha uzathola okwakho okufunayo uzakuthola. Lokho ukuthi wena uthi wathi ukhuluma amanga bayenge mfana uze engomeni thina sandanga uboss wenu Black Diva bafana. Wena vele ngeke ngithi wena lyrical ngubhimbikali mfana, ibizo lakhe sesikunika lona thina njengamalupana Bhimbikali laleluzo. Uboss wenu samshaya ngesagila wehluleke ukuphendula and wena ungazitshela ukuthi maybe wayengafuni ukuthi phakamise ubani induku eyilalele. Ngitshela ungalindi ukuthi wena manje ngithulisele uyilalele induku ikhala wena wehluleke ukuthi yaphendula ethini limtshele Black Ciko wenu. Ngithemba vele nxa esethoilet vele kasashesheli sekwathi kulokhu ngabafana kwami ngo-lyric okuza kukhotha izibuko khotheni bafana zwana ukutshela something ezaba buhlungu mfana. Nguzwisa ukuthi thina singama-legend asihlali ney'ngane nje amangoma so style litalenti ngiyakutshela ngizabatshiya vele allergy amathuze umangoma ngiyishaki ngitsho lamafanzi athi ngoma igcwele itraki caba bayivume bayiphinde country bakhe laba bayisidumye bagqokisa amakakhe ngesithi andlalela abafazi mina labo lyrically ngeke bangimile vele singena dancically bafuna fiya nothi vini intelisikali ngoba ngiyinkinga nsikuwe nqabe bukhali ngesithi umangoma yimume ekaniki yizi bafana dumpaniki lulwandlula emeli Titanic ngama-legends kamba ngomtateki ngilifuna liphelele lo diva xa lilodwa bafana ngithi never andlalela abantwana balefiva ngaloshuni ngelengozi yemeda andlalile abafinyele esihlathini liginyambela ndlali emahlathini ezilungu ngingakangeni emhlabathini njengenyama lizahlala lisemhlathini.